Oke, jumpa lagi di channel Ahmad Hilmi Yusuf. Alhamdulillah kita telah memasuki hari ke-26 di bulan suci Ramadan ya teman-teman. Bagi yang menjalankan, semoga selalu diberikan kekuatan, kelancaran, dan kesehatan hingga hari Lebaran nanti. Amin. Di tengah-tengah persiapan menyambut Hari Raya Idul Fitri, sebuah fenomena yang menarik perhatian terjadi di kalangan pegawai negeri sipil Malaysia nih teman-teman ya. Sebanyak 70.000 pegawai negeri sipil Malaysia mengajukan pinjaman pribadi untuk membiayai pengeluaran selama musim perayaan ini. Apa yang mendorong mereka untuk mengambil langkah ini? Apakah ini merupakan tanda dari kesulitan ekonomi yang dialami oleh pegawai negeri sipil Malaysia? Mari kita simak lebih lanjut tentang fenomena ini. Menjelang Hari Raya Idul Fitri, sebanyak 70.000 pegawai negeri sipil di Malaysia mengajukan pinjaman pribadi untuk membiayai pengeluaran selama musim perayaan ini. Ya, menurut Presiden Angkasa, yaitu Datuk Seri Abdul Fattah Abdullah, jumlah ini meningkat sebesar 10% ya jika dibandingkan dengan bulan-bulan biasa yang hanya mencatat sekitar 60.000 peminjam. Apa sih yang membuat mereka ini melakukan atau mengajukan pinjaman tersebut? Beberapa faktor utama yang mendorong pegawai negeri sipil di Malaysia untuk mengajukan pinjaman pribadi, diantaranya yang pertama persiapan Idul Fitri atau Lebaran ya, yang meliputi mungkin buat beli baju gitu ya, masakan mungkin ya kalau di Indonesia seperti apa namanya ketupat gitu ya, kemudian opor dan lain-lain. Selain itu juga mungkin untuk persen ya, atau istilah orang sana uang raya gitu, dan biaya mudik, itu yang pertama. Dan yang kedua, keperluan pendidikan anak yang meliputi biaya sekolah dan pendaftaran di universitas atau di kampus. Untuk yang ketiga, biaya hidup sehari-hari makin meningkat. Itulah faktor-faktor yang menyebabkan para pegawai negeri sipil di Malaysia mengajukan pinjaman pribadi. Abdul Fattah pun mengungkapkan bahwa banyak pegawai negeri sipil yang tidak memiliki tabungan darurat dan terpaksa bergantung pada pinjaman sebagai solusi jangka pendek. Nah, ini yang paling penting buat kita nih teman-teman ya. Berapapun pendapatan kita, usahakan kita ini memiliki tabungan darurat ya. Fungsinya untuk seperti ini gitu salah satunya ya. Jangan sampai nanti kita karena tidak memiliki tabungan darurat, akhirnya kita melakukan hal yang sama seperti di negara tetangga sebelah kita ya. Jangan ya, usahakan walaupun pendapatan kalian sedikit gitu atau kecil, harus memiliki tabungan darurat ya. Selain itu, Angkasa juga mengelola lebih dari 800.000 pegawai negeri sipil yang mengajukan pinjaman melalui sistem potongan gaji dengan jumlah potongan mencapai 1,2 miliar ringgit Malaysia hingga 1,5 miliar ringgit Malaysia per bulan. Wow, ini cukup besar teman-teman ya. Statistik ini juga menunjukkan bahwa pinjaman pribadi menjadi penyebab utama kebangkrutan di Malaysia. Dari tahun 2020 hingga 2024 terdapat 49,11% atau 15.413 kasus kebangkrutan disebabkan oleh pinjaman pribadi, termasuk 3.800 pegawai negeri sipil yang telah bangkrut. Wow, mantap luar biasa ya. Jadi intinya apa ya, hematlah gitu, jangan terlalu boros, jangan selalu mengikuti ambisi keinginan kita ya, turunkan gaya hidup kalian gitu. Abdul Fattah pun kemudian menyarankan agar pegawai negeri sipil merencanakan keuangan dengan lebih baik lagi ya, menghindari berbelanja melebihi kemampuan tuh ya.
dan memulai membangun tabungan untuk masa depan sebagai tujuan kecemasan. Ya teman-teman, turunkan dulu gaya hidup kalian ya, sama-sama saling mengingatkan intinya begitu ya. Selain itu, ia juga mengingatkan agar perayaan Idul Fitri dilakukan dengan suasana yang sederhana saja agar tidak terbebani dengan hutang. Oke teman-teman, langsung saja kita simak videonya. Silakan. Beban kos sara hidup yang semakin meningkat memaksa lebih ramai penjawat awam berpendapatan rendah dan sederhana mengambil pinjaman peribadi untuk menyambut Aidilfitri. Menurut Presiden Angkatan Koperasi Kebangsaan Malaysia Berhad, Angkasa Datuk Seri Abdul Fattah Abdullah, sejumlah 70,000 penjawat awam telah membuat pinjaman baharu menjelang perayaan tahun ini, meningkat 10% berbanding bulan biasa. Fenomena ini bukan sesuatu yang luar biasa, di mana golongan yang hidup dengan pendapatan terhad, pilihan mereka semakin menyempit sama ada berhutang atau mengorbankan keperluan asas demi menampung perbelanjaan perayaan. Dengan harga barang keperluan yang terus melonjak, ramai penjawat awam khususnya dalam grade rendah bergelut untuk memenuhi keperluan harian, apatah lagi perbelanjaan tambahan untuk perayaan. Abdul Fattah menjelaskan bahawa kebanyakan mereka tidak mempunyai simpanan kecemasan yang mencukupi, menyebabkan pinjaman menjadi satu-satunya jalan keluar untuk perbelanjaan untuk pakaian baharu, juadah Aidilfitri, duit raya serta kos perjalanan pulang ke kampung, di mana ia menambah tekanan kewangan kepada mereka yang sudah sedia terbeban dengan komitmen bulanan. Abdul Fattah menegaskan bahawa Angkasa menguruskan lebih 800,000 penjawat awam yang membuat pinjaman melalui sistem potongan gaji dengan jumlah keseluruhan potongan mencecah 1.2 bilion ringgit hingga 1.5 bilion ringgit sebulan. Ini membuktikan bahawa ramai penjawat awam bergantung kepada pinjaman untuk terus bertahan, bukan hanya ketika musim perayaan tetapi dalam kehidupan seharian mereka. Dalam laporan berita 757 sebelum ini, seorang pemerhati telah berkali-kali menegaskan bahawa rakyat semakin dihimpit dengan tekanan hidup kerana kenaikan kos yang mendadak dan ia tidak seiring dengan peningkatan pendapatan mereka. Menurut pemerhati, keadaan dilihat semakin buruk dengan adanya menteri-menteri yang mengeluarkan kenyataan merepek dan tidak masuk akal berkaitan kadar kemiskinan di negara ini. Mengulas lanjut, pemerhati sebelum ini turut mengkritik Menteri Ekonomi Rafizi Ramli yang didakwa tidak turun padang dan gagal melihat realiti kemiskinan yang dihadapi rakyat. Dengan data yang dikeluarkan Angkasa ini, ia jelas membuktikan dakwaan Rafizi hanya satu penipuan semata-mata, di mana masih ramai rakyat yang terpaksa membuat pinjaman peribadi bagi menampung kos hidup menjelang musim perayaan. Ini sekaligus membuktikan kenyataan Rafizi bahawa Melaka, Perlis, wilayah Persekutuan Putrajaya dan Negeri Sembilan mencapai status sifar miskin tegar hanyalah satu pembohongan besar. Apa guys ni, apa cerita pula ni? Korang tengok Presiden Angkasa ni apa tahu? Angkasa ni adalah satu institusi yang menguruskan untuk buat penolakan gaji untuk penjawat awam bayar hutang-hutang personal loan. So guys, amat mengejutkan. Jumlah orang yang buat pemotongan melalui Angkasa ni adalah sebanyak 800,000 penjawat awam dan jumlah pemotongan setiap tahun adalah 1.5 bilion. Gila. Banyak guys. Itu baru sebulan. Kalau kali dengan setahun dah jadi 18 bilion. Bayar dekat bank guys. So ini benda-benda yang aku percaya bank negara sangat alert, sangat akan ambil tindakan terhadap benda ni. Aku percaya yang pinjaman peribadi akan semakin ketat. Pinjaman tak boleh 10 tahun dah, pinjaman dah tak boleh banyak dah, sebab nak membendung penjawat awam ni daripada kerap buat pinjaman. Dan korang pun tahu kan, sebelum ni aku pernah cover tentang cerita pasal scammer yang mana telah menyebabkan ribuan penjawat awam berhutang menghampiri 1 juta ringgit hutang personal loan sahaja. So benda ni trigger sebab apa tahu? Sebab Presiden Angkasa ni dia dapati bahawa 70,000 penjawat awam buat pinjaman peribadi ngam-ngam masa bulan Ramadan ni, sempena untuk kegunaan raya. Oke teman-teman, saya rasa sudah jelas. Semoga kita bisa mengambil pelajaran dari video tadi ya. Jadi itu saja dulu informasi yang dapat saya sampaikan. Kurang lebihnya mohon maaf. Selamat beraktivitas kembali dan see you next video.